Víram dá na scríb mar ragra Greengraph a thóg an Greengraphador cumasach LÍNE Piatagorski. Tásúla gom go sin ará geartagum. Bhí na Greengraph go háling, tíorcraach dríochta a léirigh siacán na brata na bige, idir na sléimhta, na hanmhatha, an ghrian ag dul faoi agus an gealach a gairí. Bhí pictor eile ann a raibh ban áling iontu. Agus rinne mé iarracht ar dús Moran a scríb faoi na pictor nach raibh an bhan iontu, ach ní raibrig sé sin, bégan dom Gaeilge agus doling leis na mothúcháin a sprág íomhána den bhan onm. Agus úsádam an focail credib an seo, sin withers I Méarla, is chuid é den chapel kind of hús an seo idir an dáthúlin. Iarmhaireacht. Burras de scríb faoi chuirib an chapel, is suaimhnis na túthe sa chlappolas bug. Na an bhan ina lí, is a slinán fínáalta, cuair mealtach a druma, a crumáin, a cum. Mianta mo chrí ní minic a ríniam, ach bhúscail a meise mo rócas lum. Is mé an curán gealaí, a súil le bheláin. Is cuioine manacht, gan í taobhlum. Agus an béarla sin ná Solitude. So an tedal sin Iarmhaireacht, seansnach núsátar go rómhinnic é ach cílíonn sé loneliness at cockcrow. Sa duine agus ceap mé goibh sé iarúnach ach Solitude atá ann I Méarla. Much easier to detail the horse's thin withers and the tranquil pastures under soft pastel light than the woman in slumber, the poke of her shoulder, her sensual curves and waist so slight. I rarely exhibit my most ardent wishes, but her beauty awakened my aching desire. That crescent moon is me, yearning for fullness, and tonight I'll howl without her by my side.